Allin tuta kachun wawqillaykuna, allin tuta kachun, ama suwa ama llulla, ama qilla amata llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata rikichay karamuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan iskay punchaw enero killapiña tarikullachkanchik aproballawanña punchawkunapas riki illariykullachkan wawqillaykuna panichallaykuna. Hinaqa riki hatun rimakuykulla llapallaykichikpaq hinaspa riki willakuykunawanña riki qallarillasunchik. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina kay programapiqa riki manam rimanchik kay willakuykunallamantachu astawanqa tukuymanta riki wawqillaykuna pallaykuna ciencia, tecnología, cultura tukuymantam rimanchik. Chaynaqa ya yachankichikña manam chay chismosería chayllachu chayman chay riki chismosería kan riki programas runakunapa vidallanmanta riki rimaq tipo farándula y llaqtanchikkunapi ruranku tipo farándula pues no, pero kaypiqa mana riki wawqillaykuna mana chaytaqa rurallasunchu astawanqa riki chayqa llapanmanta llapanmanta chaymi riki wawqillaykuna pallaykuna kaypi riki niwachkanchik estudio sobre los tintes wawqillaykuna pallaykuna warmichakunapaq especialmente warmichakunapaq riki qarikunapas churakunkum chay tintes nisqankunawanqa. Imataq chay tintes yachasqanchik hina riki warmikuna chukchachankuta riki pintakunku riki maqta na chay gringokuna hina kanankupaq plateado o este dorado chaynakunata wakiqkunañataq riki huk colorkunawan riki pukakunawan allaqakunawan imaykunawanña imay colorkunawan chay pintakurunkupas riki y chaynata qawarinchik riki wawqillaykuna pallaykuna riki warmikunata principalmente pero mana qhariqa escapanchu riki qarikunapas arí pintachikunkum riki chukchankuta riki ima pinturakunaña chay kakunpas pero chaymanta rimarispam wawqillaykuna pallaykuna tumpaniqta chaymanta rimarispam wawqillaykuna pallaykuna niwanchik riki según el estudio científico wawqillaykuna pallaykuna chay tintikunawanqa cáncer de mama nisqansi hapirunman warmichakunata. Mana riki pintachikuyllachu mana riki a veces ninku riki pintarachikuspa riki sumaq chukchachayuq karusaq chay sumaq chukchachayuq karuptiyqa riki qharipas masta munaruwanqa nispapas imaynatapi mas sumaqcha qhawakusaq o paymi chay ídolo chay ídoloyman kaqlla riki rikchakunaypaq nispa riki pay sumaqcha qhawakun kay colorchawan pukachawan allqachawan tukuywan riki pero ichaqa wawqillaykuna paykuna estudio científico nin manas chay allinchu chay ruraqkunaqa unqunku imawanmi cáncer wawqillaykuna paykuna kay cáncermiki kay unquy riki unquy de los últimos tiempos riki wawqillaykuna panchallaykuna cáncer de los últimos tiempos es este kunan kay últimopi riki puntakunatas ari cáncer kaq ya puntakuna pero mana kunan hinachu kunan mirakurun llumpayta chay cáncer chaynataq chay narikao kay presión nisqa alta chaykuna chaynataq riki chay yawar unquy riki chaykuna riki mirakurun llumpaychata wawqillaykuna pallaykuna hinaptinmi riki imaynanpi astawanqa mikuykuna mana allin mikuykuna mikusqanchikrayku mala calidad de alimentación ninchik chay mana allin mikuykuna mikusqanchikrayku mana chayllachu kaqriki pachapas pachatapas riki mana allin pachakunawan hinakurunchik chay pachapi hamun químicos, plomo, pinturas tukuy riki chaykuna aychanchikmi yaykurun y unquchin riki aychanchikta. Chaynallataq wawqillaykuna pallaykuna kaq warmikuna riki uyachankuta riki chay maquillaje ninku chay maquillaje nisqankunapas igual unquchikun wawqilla porque chay químicos nisqan hamun. Kan riki chay protector solar nisqa, ari chay protector solar wawqillaykuna pallaykuna A veces ninku riki, chaywan protegekusunchik chay rayos ultravioletas o más reqsisqa como rayos UV. Pero chay protector solarpas dañakuntaqsa. Intimanta harkayta harkaruwanchik, pero chay químico dañakun. Chaymi ninku mejor protectores naturales. Aunque sea chay zanahoria, chay zanahoriata kutawasunchik, lluqsichanqa riki naranjawcha chay yakuchan riki, su juguito, su extracto. Chaywan llusikuruwaqsi, chayqa allin protector natural si kakun wawqillaykuna, ni chayqa unquchikunchu. Mana chay efectos secundarios ninku riki, mana chaynin kanchu. Mientras wakiqkunañataq kapun riki wawqillaykuna, panichallaykuna riki. Hinaptin kay chukcha pintachikuymanta riki rimachkanchik, porque tupachinanchik wakiqkunawanpas. Según estudio publicado en International Journal del Cáncer, chayna kachkan huk estudio ruwasqanku International Journal of Cancer. Chaypi riki nin chay tintes o productos para el cabello, productos para el cabello nispaqa nichkanchik mana riki chay pinturallamantachu, incluso champunkunapas nichkanku, champunkuna, chay cremakuna, tukuy riki chaykunapas igual cancerta riki apamun aychachanchikman, cuerpochanchikman. Pero kunan chay tintes para el cabello nisqan chaymanta rimarichkanchik. Chay riki nin astawanqa chay pintachikuqkunas masta unqunmanku chay cáncer de mama nisqan, o sea chay ñuñu unquy riki warmikunata hapirullaman, pero cáncer mana riki simple heridallachu, mana simple sarnallachu, mana cáncer. Cancerqa riki wañuchikun wawqillaykuna pallaykuna. Manachu hampirukunki, hinaptinqa riki poco a poco debilyan, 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 hinaspayqa chay cáncer riki yawarnikim yaykurunqa, yawarnikimantaqa lliw llapan cuerpochaykikunamanña aparunqa chay mana allin cáncer unquyta, hinaptinqa riki wañuyña riki wawqillaykuna, wañuyña haypaykunan. Chay cancerqa manam machu payllatachu hapin, astawanqa jovenkunatapas, sipaskunatapas, warmakunatapas riki wawqillaykuna pallaykuna. Achkaqmi cancerwan riki kunan tiempopi wañukuchkanku. Entonces chay permanentes tintes del cabello chaykuna mana claro ninkutaq riki, mana huk kutita munuyna kaspa, a ver tupanqachu mana chay pintakurunku huk iskay kutita, anchayqa bueno manasa riki llumpaytachu chayqa afectakun. Pero kuti kutis chay pintachikuchkanki sapa kutillaña, anchayna pintachikuqkunaqa apurawtas chay cáncer de mama nisqan hapirachikunmanku wawqillaykuna, aychallaykuna, chaynata nichkan kay hatun estudio de riku wawqillaykuna. Productos para el cabello contienen químicos que alteran el sistema hormonal, daña el ADN nichkan, ADN chanchiktas dañan riki ukuchanchikpi chay cuerponchikpi chay ADN-ta, mana chayllachu riki, sino hormona nisqanta, hormonakuna kachkan cuerponchikpi achkallaña riki, hormonakuna, hormonas tanto masculinas, femeninas, chaykuna riki, chay hormonakuna riki allin allin kay cuerponchik qhali kananpaq riki, tukuypaq riki servikun, maytapis hormona de la alegría, hormona de la tristeza, chaykunapas kan, pero mana chayna sutiyuqchu, sino huk sutiyuqya riki. Entonces hasta parejakunapaqpas chay hormona nisqan chay parejachiwanchik wawqillaykuna pallaykuna riki, y chaykunatas afectaron riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces mucho cuidado, especialmente sipaskuna, warmichakuna, chay tintekunata ama chay peluchaykichikta pintachikuchkaychikchu cada rato riki, gringay gringay kanaykichik, o quizás huk artista riki chay TikTokpi o YouTube o maypipas chay Facebook nisqanpi rikurunkichik, atatachallaw sumaq umachanqa kay colorchi kasqa, ñuqapas kay colorchasman, o pitaq pipas riki riqsisqayki amigochayki amigachaykipas pintarukun nispaqa, pay pintarukusqa ñuqapas pintar, o wakinñataq riki qampas pintakuruy ñuqaq pintakaramu nispa chay hikutanakuspapas riki pintanakurunkichikpas. Ay, claro, chayqa principalmente salón de belleza nisqankunap chaytaqa ruranku, riki, otaq quizás promoción, a promoción pintakurunku, riki, pero nichkanchik huk kuti iskay kutiqa mana imananchu, riki, mana imananchu, mana llumpay gravechu, pero sapa kutillaña pintachikunki, anchaysi riki chay afectan principalmente chay tintes para el cabello y alisas frecuentes nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki chay pintachikusqaykimanta pacha malta sintikuq hinaspaqa doctorwan qawachikunayki riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay contraindicaciones nisqankunata riki rimarisunaykipaq riki. Chay nichkan riki mejor ya más natural imachakunawanpas más naturalmente churakuychik, amaya riki chay tintes nisqankunataqa utilizaychikchu nispa riki wawqillaykuna pallaykuna rimapayallawanchik. Así que cuidado con los productos para el cabello, chayqa cancerta riki apamun cuerponchikman wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna kay willakuypas chayarimun kay televisión analógica nisqa ari, chay televisión analógicawanmi ñuqapas wiñani. Ñuqapa mas televisión puntamanta warma kasqaymanta kapuwaq. Ay, hasta vecinokuna warma masiykunapas hamuq wasiypi qhawaq kaniku. Entonces chay televisión si kunan chinkanqaña wawqillaykuna pallaykuna. Tenqa kunanqa todo televisión digital nisqallanña, tien televisión de streaming, streaming. Imayna kay kunan ñuqa kay transmitimuchkani. Chayna transmisionllataña riki uyariyta munachkan llapa runa riki wawqillaykuna pallaykuna. Streaming nisqanta riki, entonces chay televisión chay grabasqata manaña munankuñachu qhawayta. Porque a veces televisionpiqa grabarunku hinaspam chayta pasachimunku riki, y a veces chayqa riki a veces repetispa repetirisparaqpas mana igualchu riki chay vivo en directo transmisionkunawan hina o mana riki ahí mismochalla qhawasqayki hinachu riki, por ejemplo hay bonitos series, bonitos programas grabasqakuna kachkan chayta riki repetispa repetispa pasachimuchkanku riki. Chayta qhawanchik kay televisión analógica nisqanpi, chaysi kay 2025 pi wawqillaykuna paykuna tukupayninman yaykuykun chay televisiones por cable. Cable. Yachasqanchik hina riki wawqillaykuna pallaykuna chay cabletamiki manachu kay Huamangapi chakrapiqa mana kanchu, sino kay Huamangapi principalmente instalaron cableta riki altollanta apakacharun hinaspa chaypi conexionta churayku hinaspa chaynintakama riki chayamun riki chay cable 100 canales, 108 canales chaynakuna riki. Tenqa ya chaypiqa munasqaykita qhawakunki riki deporteta, peliculata, noticiata, munasqaykita riki cable, por cable. Pero chaysi tukupayninmanña yaykun wawqillaykuna, claro que Ayacuchopi huk lawkunapiqa hinallaraq chay cableyuqkuna existinqa porque mana riki apuramanqa chay negocionkuta wichqaruyta munanqakuchu riki, pero sí poco a poco riki imaynanpi porque kunanqa hasta televisionpas kay internetllawanñam kay internet cablellawanñam funcionan wawqillaykuna pallaykuna. Chay a través de streaming. Entonces, ya ves, hasta televisión analógica tukupaynin chayachkan kay televisión por cable porque puntataq allin sum karqa riki. Por ejemplo, televisores satelitales chaykunapas imataq chay hamuq watakunamanqa incluso televisiones satelitales nisqankunapas tukupayninmanña chayanqa. Hasta chakrakunapipas chay televisión satelital churakurunki riki, chay deco nisqankuna o decodificador chaykunata churarapusunki iskaytaraq qusunkipas huknin wasikipi hukninta huknin wasikipi hukninta chay qhawakunki riki todo tukuy rikchaq canalkunata 108 canales, 200 canales, o sea según hayka canalkuna qumususqaykimanpas riki, chaypas allimantaqa tukupayninmansi chayanqa porque total kunanqa internetwan funcionaqllañam kachkan llapa maquinakuna, chaymiki hamukuchkan riki chay internet de las cosas. Chay internet de las cosas chayaramunqa hinaptinmi riki imapas chayllamanña conectasqa kanqa radioyki, televisionniki, hasta luznikipas. Luzniki, foco, punkuykipas, llavikipas chayllawan funcionanqa. Chaynatam nichkanku wawqillaykuna palaykuna, mana kunanllamantachu chay rimapakuyqa kachkan, sino unayña riki hamuchkan chay rimapakuykunaqa wawqillaykuna panchallaykuna. Desde kay tecnología, kay ciencia avanzasqanman hina chayman apawachkanchik riki wawqillaykuna palaykuna. Total interconexión. Wasikipi churaykunqaku huk router nisqanta, chayllawanña controlanki tukuyta rikaw, hasta luznikitapas manaña ni prendinantapas prendinkiñachu, sino simplemente, a ver, apagakuy, prendikuy nispalla ninki, aunque chay ukupi kaspapas o karumantapas rika, wasiymi sapallan, wasiytam sapallan dejaramuni, a ver, luzta prendiykusun celularnikiwan markaykunki, wasikipi luztaqa prendiykunki, runa kachkan ninanpaq nisparaq. Otaq riki, manam cocinaytam prendenaychik dejaramusqani, apuraw pasakamusqani, mamallay mama cocina ruparun, pitataq qayakusaq, nada, simplemente celularnikitakama internetman yaykuykunki, hinaspa wasikiman yaykuykunki y chaypi cocinaykita apagaykunki. Esas son las internet de las cosas. Y chay rimapakuy hamuchkan unayña wawqillaykuna palaykuna, todo estudiante de ingeniería de sistemas o computación informática o ciencia de la computación, bueno, achka sutiyuqkuna chay estudio kan, chay estudiaqkunaqa siempre chay rimayta uyarinku, riki wawqillaykuna palaykuna, el internet de las cosas con la tecnología 5G, 6G wawqillaykuna palaykuna. Kay 4G wan mana chay funcionachkara, pero hay algunas cosas ya funciona ya, churaykunki chay nakunata chay huk sistemachakuna kachkanña rantipaq, chayta conectachaykunki chay tunachaykiman, chay apaganachaykiman, chay interruptor nin, chay waqtachanman conectachaykunki, hinaspaqa celularllaykiwan ñam prendinki, apaganki, incluso simillaykiwanña celularllaykita prendiykunki, hinaspa ya apagakuy luz, prendikuy luz. Karullamanta wawqillaykuna, mana ni necesariochu chay cuartopi kanayki. Hasta Limamanta kay Ayacuchopi wasikita imankunatapas prendiwaq, apagawaq o chakrapipas rika, kunan chakramanpas chayachkanñam internet riki wawqillaykuna palaykuna. Entonces chay hamukuchkan rika, entonces ahí viene, ahí está pues el fin de la televisión por cable. Cablewan funcionaq siki kunan wata wañukuchkanña. Pero nichkanchik que chay empresariokuna mana apuramanqa chinkarachiyta munanqakuchu, porque chaypas negociomi kaw. Hinaspa chayta riki imaynatapas mantenenqaku, mantenenqaku, mantenchanqaku hasta aguantanankukama, chaymanta huk punchaw niyku ya aguantanchikñachu, ya no hay clientes, ya imanasunman wichqaykusunña ya nispa rikaw, chay hasta chay platokuna churay, chay internet satelital o cable por satélite nichu o televisión por satélite, no, chaykuna churaypas negociomi riki wawqillaykuna palaykuna, chay platochakuna rantikuy, tukuy chaykunapas tukupayninmansi chayanqa wawqillaykuna palaykuna. Por ejemplo, kaypi niwachkanchik televisión por cable está en declive y el streaming es el principal culpable, nichkanrika según Paramount y Warner Bros. Discovery. Chay hatun canales, ¿no? Chaypi peliculakuna ruranku, a ver, Paramount nisqan chay peliculakuna qallariyninkunapi rikurin, rikaw, o Warner Bros. Nisqa, principalmente dibujitos animados, rikaw. Entonces paykuna nichkan rikaw, chay televisión del cablepim qullqita perderullanku más de 15 mil millones de dólares, chaynapa chanintas wak Estados Unidos perderullanku por el caso de streaming, riki wawqillaykuna palaykuna. Manaña ancha qawankuñachu, astawan kay inteligencia artificial nisqanwan hasta peliculakunapas ya kikikinñas ruwakunki. Televisionta chay televisión digital especial chay última tecnología nisqan chay computarizadota rantikuykunki, hinaspas chaynata rimay kachkan, chaypis kikillaykiña, a ver, ñuqa munani kayna kananta kay novela, kayna kananta wak película, kayna kananta, kikillaykiña imaginasqaykimi hina chay película ruwakamunqa a través de inteligencia artificial nichkanku wawqillaykuna palaykuna. Chay nichkani, pikunam chayta masta riman, estudiantes de ingeniería de sistemas, estudiantes de ciencias de la informática o informática o computación informática, chay estudiaqkuna rikaw. Ari huk sutikunawanma kan rikaw, por ingeniería de sistemas, una bonita carrera rikaw. Entonces chaypi estudiaqkunamiki chaykunataña yachaspaña lluqsimuchkanku rikaw wawqillaykuna palaykuna. aunque mana chiki rurankuraqchu, pero sí teóricamente ña chay rimayniyuqkunaña lluqsimuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ahí está, pues, más de 15 mil millones de dólares pérdida riki wawqillaykuna pallaykuna. Manaña ancha qhawariyta munachkankuñachu riki chay televisión por cable nisqanta riki. Y canales de canales tradicionales chaykunapas tukupayninmanña yaykuchkan porque ya Netflix, YouTube, por ejemplo, kunan kay programanchik lluqsichimuchkanchik a través de YouTube wawqillaykuna pallaykuna. Entonces YouTube yaykuykunki TV rimariyninchik nisqanta maskaykunki chaypi kachkan kay transmisión online. Entonces mana necesarioñachu riki chay televisionniyki kapusunayki chay chaynintakama sintonizanayki riki. Simplemente celularniykipi sintonizawaq. ¿Ves? Wawqillaykuna pallaykuna, cómo avanza la ciencia wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq kachkantaq, por ejemplo, canales como MSB, a ver, MSNBC, CNBC, chaynakuna, wawqillaykuna pallaykuna y chaykunapas riki chayna rakinakuchkanku, mastaq chay televisión por streaming nisqanmanñas yaykuchkanku riki. Fenómeno de cord cutting chaykunapas kachkantaq riki. Cancelan el cable para adoptar el streaming en vivo, en directo. Akaqa kunan riki incluso no, pues kay streaming nisqantam ruramuchkani riki. Entonces ya adiós al televisión por cable qallakuykunña kunan wata chay televisión del cable pa wañukuynin wawqillaykuna pallaykuna. A ver, punta celular, celularllata rima chaywan tukupachaykuchkayta kay partita. Puntataq manam kayna celularchu karqa, qawachimusaykichik, ahí está. Se ve, ahí está. Manami puntataq kaynachu celular karqa, rikaw. Vamos a prender, a ver, kayna, nallawan ñuqapaq prende. Manami kaynachu karqa, rikaw. Vamos a también, ahí está. Ajá, vamos a ver. Ajá, manam kaynachu karqa puntataq celular, sino celular karqa riki hayakunallapaqmi, teclachayuqlla, numerochayuqlla, chaychallami karqa existirqa puntataqa. Y chaykunaqa, claro, kachkanraq riki mercadopi, utilizachkankuraq wakiq wawqi-paninchikkuna, pero mana llumpaytañachu. Kunanqa riki hasta warmakunapas chay aprende en casa nisqanpaq kayna celular smartphone ninku rikaw, chay kay característicanta con Android o iPod o ima marcatapas rikaw, chaykunata utilizachkanku mayor parte jovenkuna rika, chayntaq yaykunku ya imamanmi internet yaykuykunki chaypi qhawakunki vivo en directo transmisionkunata rikaw. Kaqay kay pasaq punchakunapi pasaron Navidad, Año Nuevo y maynintataq qhawarqan chaykunata a través de internet, mana televisiontaqa rikaw. Es como avanza la ciencia wawqichallaykuna panichallaykuna. Ma rimari riki, ma rimari, mastani a través de este imagen visual chaytapas ya compartichkanchikña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya se llama pues radio televisión Rimariyninchik desde unayña, incluso YouTube ya vamos a abrir YouTube. A ver, mejor ya no, mejor ya no, qhawachiraykichikña. Bien, entonces más willakuykuna, huk willakuykunawanña pasallasunchik wawqillaykuna. Es quizá wakiqkunata mana kay willakuykuna gustasunkichikchu, mastaqa riki chay chismosería, kay runam kaynata nin, wak runam kaynata nin, kay tal runamanta, wak tal runamanta, chaytam eso hakarayakunchik. Pero nosotros tenemos una característica muy especial de y chayta riki mana chawasunchu. Quizás vamos a renovar más, vamos a renovar. Muy pronto estaremos renovando también nuestras programaciones, quizás más horas, ari horanchikta riki hortaykurqanchik media hora, huk hora nisqallanmaña, sábado, domingo puntataq punchawkunapas tempranokunapas lluqsirqanchik, quizás vamos a estar también ampliando esos horarios, ¿no? Viernes quizás, pero estamos evaluando, depende de este mes, vamos a entrar en convenio o en conversación con algunas emisoras a ver qué nos dice, pues, ¿no? Bien, wawqillaykuna pallaykuna, más rimari, más rimari, siempre proyectachkanchik masta qamkunaman chayarimunanchikpaq. Bien, kunan riki kay Aeropuerto Internacional Jorge Chávez nisqanmanta qayna watamiki diciembre killapi arichikunan karqa kay Aeropuerto Internacional Jorge Chávez riki wawqillaykuna pallaykuna hinaptinmiki chay Asociación de Empresas de Transporte Aéreo Internacional AACTAI nisqankuna harkakururqa rikaw porque kay diciembrepaqa riki chay musuq aeropuertopiña llamkay qallarinan karqa chaynintakamaña pawarinan tiyarinan karqa pero ña ruwarunkuña vuelos de prueba nisqanta ña pruebarunkuña aeropuerto kay musuq aeropuertota kay Jorge Chávez porque kunan kachkan riki huk musuq aeropuerto waqtachanpi rikaw chaymi kay aeropuerto internacional kanqa riki aeropuerto internacional Jorge Chávez nisqanqa kanqa iskay tiyanayuq iskay pawanayuq y huk emergenciayuq incluso kimsa tiyanayuq riki wawqillaykuna pallaykuna huk emergencia y hukninñataq riki iskayñataq riki chay tiyanan pawana tinqa al mismo tiempo iskay tiyachkanqa iskay pawachkanqa ima emergenciapapas huk auxiliar kachkanqataq chayna iskay pista de aterrizaje nisqanniyuq kachkan kay musuq aeropuerto internacional wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay musuq aeropuertopaq kachkan riki localninpas musuqyá mana chay antiguo localchu rikaw chawpipiña rikaw huk lawchantaña yaykuna riki chay musuqman entonces llapa runa riki costumbraron chay antiguollaman riki hinaptinmi chay kunan kachkanchik fiestas patrias hamuchkan carnaval hamuchkan Semana Santa hinaptinmiki chay reacomodo ninchu claro reubicación reubicación chay reubicacionta ruwaruwasunchik hinaptinmiki clientenchikkunata perderusunchik porque chaypiqa riki musuq instalación acostumbranankukama perderusunchik fracasarusunchik clientenchikkunata nispa mana munakachachkankuchu wawqillaykuna pallaykuna chaymi nichkarqaku kay enero killapiñam arisunchik nispa kay diciembre killapi arinankuta ari harkakururqaku wawqillaykuna pallaykuna harkakururqaku chay empresas de transporte aéreo internacional ZTAI hinas kunan nichkantaq amaya ariychikchu kay enero killapi qipachaykuychik ¿por qué tanto apuro? Qamkuna ariypi ocupakuchkankichik amaraq ariychikraqchu hay que retrasar la inauguración del nuevo aeropuerto internacional Jorge Chávez porque kay enero killapim qallarinaña kara llamkayta wawqillaykuna pallaykuna kay musuq aeropuerto incluso chaqay pruebas de vuelo nisqanta ña ruwarunkuña pero mana chay antiguo aeropuertomanta mana chay antiguo terminal nisunchik terminal aeropuerto chaymanta mana ripuyta munachkankuchu kay musuq terminal igual kay Huamanga manachu Huamangapi kay antiguo hospitalmanta wak musuq hospitalman mana medicokuna ripuyta munarqakuchu tukuywan harkanakurqaku hasta denunciakunawan gobernador regional obligaptinpas este denunciakuna karqa tukuywan tinmi inundacionchus karun chayna lliw nishu para karuptin chaypi fuerza fuerza riki obligaruspan aparun waklaw kunan qawka waklawpi atendichkan aunque kay law kay Huascaura, Belén, kay centro histórico chaykunamantaqa sasa riña waklaw porque karuchaña pero igual chaypi funcionachkan riki wawqillaykuna paykuna ya moderna infraestructura rikaw imayna haykayna kaspapas ahí está ya moderna infraestructura. Entonces ya chayna pasakuchkan kay aeropuertowanpas wawqillaykuna chay antiguo terminal chaypin kachkan riki pasajerokunapa tiyanan cafeychallapas yakuchallapas tomachaykunan bancachakuna kachkan ari alguna vez hemos volado por avión no te riqsinchik chay punta aeropuertota riki wawqillaykuna paykuna. Ya, entonces kunan chay musuq aeropuertopañataqmi kachkan riki sapaq musuqña riki wawqillaykuna paykuna pasajerokuna tiyana chay boletokuna rantikuna chay tukuy riki ya musuqchaña huk huk lawchapiña kachkan riki wawqillaykuna paykuna. Entonces chayman mana trasladakuyta munaspam kayta nichkanku ese retraso retrasakuchun. Entonces mana kay eneropiqa posiblemente arinqakuchu chaynalla chik suchuchin watantinpi suchuchinqakuchik rikaw. Mientras tanto imaynatay ruranqaku riki kay aeropuerto administraqkuna kasurunqakuchu o imaynay riki yachasqanchik hina kay antiguo aeropuerto fallachkanña hayninpa mana qayna wata manachu fallarun luznin apagakuruptin avionkuna huk lawmanña tiyasqa wakiq Piscoman, Piscopiqa machu machu alayuq kaspan mana postikunaman chocarusqa avión. Wakiqñataq hasta Ecuador pasakusqaku, wakiq Boliviaman pasakusqa, chaykunapiña tiyasqaku, wakiqñataq kay norte lawman riki. Chaykunapiña avión tiyaptin chaymantaña manachu negocio hasta runatapas apamusqaku yaqa haykawanmi tanto tanto preciowan porque kay aeropuertollamantaqa riki carreraqa riki menosllami kaw taxipi, o sea, nortekunamanta hayka qullqiwanchik apamusqakupas riki anchachata pasajerokuna gastakuykurqa qullqichankuta riki. Pero chay chay gusto aero avionnin riyqa gustota huk ratollami ka ratolla kay Ayacuchomanta Limaman menos de una hora, 45 minutos ña riki 45 minutitos nomás wawqillaykuna Limamanta Ayacuchoman o Ayacuchomanta Limaman chayachaykunki riki. Pero carropiqa hayka horataq son 10 horas. Puñuysan pisipasqa mientras avionpiñataqmi huk tiyarichkaq hinalla, huk rato samarichkaq hinalla. Rinki chay avionpi servichaykamusun cafeychata, tantachata, chayta mikuchaykuspa chaypi distraikuspa ni cuentata qukunkichu hinaspa huktaqa rimariykamunqaña. Ya, abróchense cinturones, ya, obligatorio tiyachkanchikña. 45 minutitos nomás wawqillaykuna pallaykuna avionpi illayqa. Entonces chay chay tiempon yariki más cortochalla es carropiñataq rikaw más unayta viajanki karu llaqtakunaman rikaw illachkanku avionwanqa chay chay aeropuerto internacional riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso nichkanku kay aeropuerto internacional chay yaykunantapas suma sumaqtaq riki pistachata ruwachkanku ama chay carrokuna autokuna pilanakurunanpaq y bueno huk lawmanña riki lluqsimuchkan rikaw chay río Rimac ninkucha chay Rimac mayu chay hawankunataña chimpachimuchkanku rikaw. Entonces ahí está, incluso ña pruebaman churachkanku maquinarias de equipo, de equipaje, de recarga, un montón de cositas wawqillaykuna chaynata rimarin riki tayta Carlos Gutiérrez, gerente general de Aytay riki, pay nichkan chaykuna mana sumaq pruebasqaraq, ¿qué tal? Fallarunqa hinaptin mana funcionanqachu nispa. Bueno, pretextos son pretextos, pero Corpac ima ninqaya de una vez riki chay llamkanan chay aeropuerto wawqillaykuna pallaykuna de una vez llamkanan. Chayñata riki chaynallataq wawqichallay panichallay, según estudio el Perú es el país que más trabaja, aunque kikinchik puraq ninakuchkanchik, peruanokuna ocioso nispa, Chile mastaq trabajan nispa. Sí pues wawqillaykuna pallaykuna un estudio lluqsiykarami nispa niwachkanchik kay peruanokunas llumpa llumpay llamkaq kakullanchik. Llamkachanchik alli allinta, según estudio wawqillaykuna pallaykuna, horas de trabajo, a ver kayta maskaykusunchik, a ver. Según Organización Internacional del Trabajo, OIT, chaynam sutin rikaw, OIT, Organización Internacional del Trabajo, chaypi niwachkanchik, el Perú es el país de Sudamérica, es el segundo país, a segundo país, más segundo lugar, mana primerapichu, con mayor horas de trabajo a la semana. Los empleados trabajan 44.7 horas semanales. Y a nivel internacional estamos en el puesto número 26. Colombia, 46 puntos. Colombia, pues más llamkanku. Ellos están en primer lugar a nivel Latinoamérica, mientras ñuqanchik segundo lugar. Pero a nivel internacional, kachkanchik en el puesto número 26, que más trabaja de los 100, más de 150 países. Yaqa 151, 150 masnin llaqtakunam kanchik, porque kachkan taksa llaqtachakunapas rikaw. Chay hatun llaqtakunata yupachkani rikaw. Chay taksa chantinkunaqa más masmiki. Chay llaqtakunamanta riki kachkanchik el puesto número 26. Maqta llamkaq kakusqanchik rikaw. Por ejemplo, Chiletapas ganasqanchik wawqillakuna pallaykuna. Chile solamente tiene hora de trabajo 41.7. Perú tiene 44.7, 44, mientras Chile tiene 41, aunque ninku riki Chilepi mastaq llamkanku nispa. Y Colombia 46 más horas, ¿ah? Kay horas semanales nichkanmi. Claro, pues 8 horas, 8 horas ta yupari, a ver. ¿Ah? Lunes 8 horas, martes 8 horas, miércoles 8 horas, jueves, viernes 8 horas, chayta yupari. Haykataq lluqsin. Chaytam nichkan riki, horas semanales. Wakinqa riki mana 8 horas completotachu llamkanku, menosllataña, 6 horas, 7 horas chaynataña riki. Ah, incluso kaypi niwachkanchik, en el ranking el país que trabaja más es India, mamallay, mama, ellos trabajan 56 horas semanales. Indias wawachallakuna, paychallakuna, llamkakuña, chay chiqap indiokunaya, India, indio mana chayqa insultuchu riki. Ñuqanchiktañapi indio, India nispa niwarqanchik insultaspa riki, pero India es país de la chayna es sutin India. ¿Ah? Y gentilicios son indios, ¿no? U hindús. Ah, hindúqa religión, ¿no? Pantachkani. Hindú es religión, religión hindú. ¿Ah? Ah, entonces, plural masculino serían indios, plural femenino serían indias, ¿no? O del país de las Indias, país de la India. ¿No? Entonces, paykuna wawqillaykuna pallaykuna llamkakullanku alli allinta 56 horasta wawqillaykuna pallaykuna jornada laboral semanal. Mientras Europapiñataq, a ver, Europapiñataq, chayñataq Asia Central nisqanpi Países Bajos. Ah, paykuna wawqillaykuna hayka horachallata semanapi llamkanku 29, casi 30 horas, ¿ah? Más ocioso kasqaku paykuna, pero son potencia mundial, ¿ah? Son 30 horas de trabajo por semana. ¿Ah? Ruanda en África, igualito, paykunapas ya 29.9, mientras Países Bajos 29.8 horas de trabajo. ¿Ah? Hacia allá trabajasqaku, ¿ah? Semanapi. Irak y Estados Árabes paykuna 31.6 horas semanales. Europa pillataq riki Europa, Austria, Dinamarca, Noruega, Finlandia y Alemania paykunañataq llamkasqaku 32.4 a 33.5 horas semanales. Entonces, ñuqanchik, a ver, europeokunamantaqa 10 horas más estamos trabajando. Mucha esclavitud. Mana allinlla llamkayninchikqa. Allinllam ñuqamantaqa, más bien muchos feriados, hay mucho feriado aquí en Perú. Pero hora semanaman nichkanchik, mana riki hora anualmantachu riki. Ah, kay Perupiqa masqa riki chay feriadokunataqmi, chaykunam riki pinqayman churawanchik, mientras hora de trabajo ahí está, pues puntual wawqillaykuna paykuna puntualito. 8 horas, claro pues, manachu nakuna, a ver, construcción civilpi llamkaqkuna lunes a viernes, tukuy punchaw 8 horasta llamkachaykuspa, sabadonpipas mediodiachataraqmi llamkachaykun construcción civil, ¿sí o no? Ah, chaychakunam yapachakuykun riki. Chay régimen privado de construcción civil nisqan, mientras régimen estatal nisqanpiqa depende pues, del convenio, acelerar aceleranchik o si no simplemente trabajas tus lunes a viernes, ah, chayllapi tukun riki. Wawqillaykuna pallaykuna. Mari, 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 mari. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq rimarisuntaq riki kay Estadio Ciudad de Cumaná. Estadio Ciudad de Cumaná wawqillaykuna pallaykuna ya tukurunña riki chay vida útil nisqanta. Hayka wataña, 50 wata masninña, 50 wata masninña riki kay Estadio Cumaná kasqan. Wawqillaykuna pallaykuna kunanqa ña destruykunkuña. Tensi kunan ruranqaku hatun moderno estadio. Kay napaq chiki ruranmanku karqa riki, kunan allinmanta rurakunqaku haykapi tukunqaku, pero ruwanqakuya. Moderna construcción kakunqa chay estadio wawqillaykuna Estadio Cumaná para 20,000 personas. Chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna chay ruwaykunqaku hinaptin moderno kakunqa ña riki chay Copa Perú o chaynataq chay deportes internacional nisqankunapaqpas servichakunqa ña son 20,000 personas. Aunque estadiokuna wawqillaykuna pallaykuna kunanqa kan riki 40,000, 50,000 runakuna yaykunan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ahora van a hacer de para que entren 20,000 personas wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ahí está ya lliwña pirqankunatapas tanqaykarisqaku lliwña chay escalerakunatapas lliw chamchaparusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya Estadio Ciudad Cumaná manaña kanñachu. Hasta chay moderno estadio qispinankama. Chay moderno estadioqa hatachayuqña kanqa, hinaptinsi punchaw riki, punchaw rupaypipas manaña qhawaqkuna sufrinqakuñachu riki, aqtachatami tardenwanqa rupakun estadiotaqa wawqillaykuna pallaykuna, aqtachatam rupakun riki, pista riki tarde lawmanqa, anki chawpichanqa chay pukllanaqa qurachamantaya gramacharaq, pero chay palco ninchik chaymi paraykamuptinqa problema manaña maypi chaypi chay paramanta escapanapaq lluptinapaq kanchu. Kunanqa chay musuq estadio kanqa hatayuq wawqillaykuna pallaykuna, hatasqachaña kanqa. Chay parapipas hawkaña pukllakuy kanqa, rupaypipas hawka hawachakunki, manaña chay rupaypipas sufrinkiñachu. Parapipas, wayrapipas, rupaypipas, nada. Moderno estadiota ruwanqaku con para 20,000 personas, ¿ah? Ari maquetakuna karqaña, rika, tayta Castillo kachkaptillanraq tayta Carlos Roa Carvajal presentarqa maquetas del nuevo estadio, rika. Entonces, kunan riki ña chay construcción qallaykullanqaña. Allinmi ñuqamantaqa modernizasqa kachun llapa infraestructuras, hospitalninchis modernoña, antes kay antiguo hospital chaypi riki huk musuq construccionta riki ruwachina. Hay que modernizar todo, pues wawqillaykuna mana chayllatachu, sino que hay que modernizar también vías de comunicación, vías de comunicación antiguo, llañuchalla, kichkillaña, y tráfico vehicular nisqa chaymanta huk punchaw rimarina kachkanqa wawqillaykuna pallaykuna. Un día vamos a ir grabando, vamos a hacer un reportaje si nos da tiempo, a ver, tiempochakuykuna sumaqta ruwanataqmi chaykuna. Bien, entonces tráfico manta huk punchawkunaña ya con campaña hamuchkanña riki chaykunapi rimananchikpaq rika. Entonces ahí está pues moderno estadio ciudad de Cumaná. Qispiykullanqa riki haykapiya, haykapiya, pero kunan paskallaraq paskachkanku, chamchayllaraq chamchachkanku riki wawqichallaykuna panchallaykuna. Ari kay enero killata qayna punchaw kunan punchaw qallakuykun accidente de tránsito. Watantin kaynallaqa maychiki kakunqa accidente de tránsito wawqillaykuna pallaykuna. Kay Vilcashuamán lawpi camioneta kay camionchaw, camión kay 300 medio o 400 kay camioncito. Chaynawan chocarusqa wawqillaykuna pallaykuna. Chay camionetapi kaq sirika antes mana nishutachu, no? Kay chay motor kanallanta masta ñatursaku, más fuerzachawan chocaruspaqa kay choferpa rinanta afectarunman karqa, chaypiqa hasta wañuypas karunman karqa. Entonces kay ruta Vilcashuamán Ayacucho kay sector Sayas y Moyoq nisqanpi camioneta ruyaq camioneta chocarurasqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq riki chaynallataq más accidente, kay mancha accidente, ahí está. Accidentes wak yunkalawpi, pero kay accidenteqa parawan wawqillaykuna, parawan. Kunan punchaw, kunan punchaw wawqillaykuna, qayna punchawmanpas, mama. Qayninpa punchawmancha. Kunan punchawman achikyakuykun parakustin wawqillaykuna, qayninpapas igual año viejota despediykunchik parallawanña, año nuevopañataq usyachaykun, chisipaq parakuykun, kunanpas paracharimun. Entonces kay yunka lawman Machente nisqanta wawqillaykuna afectaron. Qaqakuna wayqukuna riki lliw ripukuyku hinaspa riki carrokuna normal purikunanta harkarun wawqillaykuna pallaykuna, incluso huk auto kay puka autochata llaqay chay lluqlla chawpipi rikurillasqa riki chay lluqllapa dejasqanpiña chay liputupiña chay lodo nin lodazal chaypiña riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana carrochu puriyta atisqachu bajaspa tanqachallasqaku wawqillaykuna pallaykuna chaykunam pasakullachkan. Así que cuidado, cuidado kay para parachakunapiqa kay yunka law siempre mau, siempre sasachakuyniyuq wawqillaykuna panchallaykuna, principalmente sector Machente. Chayñataq chaynallataq, a ver si tenemos más accidentes, creo. A ver, kay paramantaña yachasqanchikna kay para wawqillaykuna pallaykuna kay punchawpi hikutakaykamun qayninpapas igual, año viejota aviaspa kunanpas igual, chisi parachaykamun, son cuántas horas, 12 horas de lluvia, mama. Parallaqa, parallaqa allin allin timpullawan qayna punchaw qallaykuspan tukuy tuta parakun achikyakun parallaña riki. Chayriki kay Huancavelicaman kay altun lawkunamanqa tiyarqarinsi riki lasta. Runtupara, chikchipara, para, chaysi riki afectaron, por ejemplo, sectores de Antacocha, Sacsamarca, Yauli, Chopja, chay lugarkunatas afectaron wawqillaykuna pallaykuna kay Huancavelicapi riki. Incluso nichkanku chay turistakuna riki rinmanku kasqa chaykuna chay lawkunata, turistas nacionales extranjeros paykunapas tumpa sasachakuypis tarikurullanku riki, porque mana piensarqakuchu kayna nishuta pararuspan chiri runanta, ari kunan punchaw chiri chirillatam pasarullanchik riki. Entonces hay nieve, lluvia, aguanieves, chikchipara, runtupara, chayarimuchka wawqillaykuna pallaykuna. Kay fenómeno climático inusual nispan sutinchaykaramunku riki. Entonces kay wata qallariyta para parachawan, ojalá kaynalla compañanman tarpuchakuyninchikta, hinaptinqa qispicharunqaya, qispi ñuqa chayllawan kusikuchkani, kawsayninchik kachunqa mikunanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna, chaypaq taytanchikta mañakusunchik, mikuyninchik kakunqa hawkari kawsakusunchik, pero ichaqa chay mikuychanchiktaya taqichakusunchik, taqichik wawqillaykuna pallaykuna. Papa nishu kan hinaptin ya chuchukakunata ruraruy, chuchuka no ocopa, ocopakunataya ruraruychik, papa seca ninchiktami, chaykunataya ruraruychik wawqillaykuna pallaykuna. Y calabaza, calabazatam perderachinkichik, mana mikuyta atispaykichik, chaytapas riki nakacharuspa-miki chakicharachina, chakicharachina chaytaqa riki mana mikuy kaptin chay apichakunapaq riki, chaykunatapas ruranchikchu, qillakunaqa lliw perderachinchik. Apuesto huk punchaw yuyarisunchik calabazay kakura, kunanqa tarinichu nispakuna. Entonces ahí está, mana chayllachu, mana chayllachu, hay zonas, por ejemplo, Lamar, wak altunkunata chaqay wawqillaykuna paykuna afectaron ya, sectores Apacheta, kay yunkaman rinas, ruyaqllaña kakuchka wawqillaykuna paykuna, kunan kay tuta parawan lliw lastarqarin, Así que sector Apacheta, chaynin kay yunkaman riqkuna con cuidado. Pistam kachkan lluchkay lluchkay nichkanku, kunan punchaw lluchkay lluchkay pasaykullasqa, yachasqanchik para parataqmi achikyarun rika, chaynapi lastallaña achikyarun, lastallaña ruyaqllaña urqunchikkuna kachkan wawqichallay panichallay, chaymi illaqkunallapaqmi kay kunakuy rika, cuidadollawan cuidadollawan illachallaychik wawqichakuna panichakuna carroyuqkuna. Está, vamos a mostrar más fotos, fotokunatapas tomanakusqakuraq ruyaqchapi. Bien, a ver, vamos a ver las fotos, vamos a ver, pues ahí están las fotos. Fototaq churasqanchiktaq uyachay churarukuspa. Igual que hay sector Huancavelica, Lastallaña, igual que hay zona Apacheta, Tapuna, chaykuna wawqillaykuna panillaykuna kachkan Lastallaña riki wawqichallay panichallay. Bien, chayñata riki, chayñata a ver si tenemos tiempito, parlachaykusunchik hinata parlachaykusun hinata kay política nisqanmanta wawqichallay panichallay. Política nisqanmanta parlacharisunchik, kaypim niwachkanchik riki kay tayta A ver, pikunataq kunan kay campañapaq presentakuchkanku? Ya, primero Oscorima mana riyta atinqachu reelección nisqanman, porque mana Congreso aprobaykamunchu riki wawqillaykuna panillaykuna. Y kunan wata riki kay eleccionmanta, kay runakunamanta masta rimasunchik, riqsinanchik pikunam presentakunqa, porque watamanqa riki ya eleccionllañam, chaypiqa riki hamuykunqaku, kayta ruwapusayki, wakta ruwapusayki nispa engañowan wawqillaykuna panillaykuna. Kunan riki qhari qharillaña kakuchkanku riki kunan kunankama, kunan kay watakama riki alcaldekuna kaspa, este regidorkuna kaspa, funcionariokuna kaspa, qatillinkichukuna kaspa, qhali qhalillaña kakuchkanku riki paykunañamá dueño del municipio, dueño del gobierno regional, dueños del congreso, dueños de este palacio, ministerios, dueño kakuchkanku riki. Pero kunan watallaña, watamanqa elecciones hamukucha, chaypiqa waqapakuytaña qallarinqaku pata patachallantaq, porque aviakuyña riki wataman chayamunqa paykunapaq. Chay aviakuypiqa ya quedakunanchikpaq ya alianzata rurasunchik nispa alianzakuna rurayña kakunqa riki wawqillaykuna panillaykuna. Alianzata rurasunchik kay tal partidowan wak tal partidowan chaynapi quedachakusunchik hinalla gobernananchik hinalla tiyananchik, chaykunaña pasakunqa riki wawqillaykuna panillaykuna. Kunan watakama riki qhali qhali, qayna wata igual 2024 tukuykunku qhali qhalillaña, kunan 2025 tawan llamkachaykunqaku qhali qhali dueños nisqaypi, ¿no? Dueños del municipio, dueños del gobierno regional, del congreso, igual, mientras watamanñataq ya alianzakuna ruraña, manam paymi niwarqa, chaymi manam firmaranichu nispakuna congresistakuna o regidorkuna o consejerokunapas rimakachanqaku riki, limpiakuytaña qallarinqaku watamanqa wawqillaykuna panillaykuna, mapas mapas apuesto, porque paykunapas chay reeleccionman riyta munanqaku otaq huk kaqnin partidowan alianzaman rinqaku hinalla puestuchanku kananpaq, hinalla llamkapachakunankupaq riki, chay kanqa, chay pasakunqa. Limpiakuyña, manam ñuqaqa munarqanichu ya obligawarqaku, en fin, tukuy kanqa riki, pero chaykunamanta masta riki rimana kachkanqa. Por ejemplo, caso Oscorima mana riki chay proyectota riki reelección nisqanta aprobaykunkuchu. Hinaptin, como mana aprobarunkuchu, hinaptinqa mana atinqachu riyta kay tayta Oscorima a la reelección. Hinaptinqa kay manaña riptinqa, ahí está pues nuestros futuros candidatos, rikaw. Por ejemplo, achkallaña kakuchkan suyullanpiña suyakuchkanku, rikayta Juan Carlos Arango, actual alcalde de la municipalidad provincial Huamanga. Incluso chaqay panetonkunatapas kay Arango aypukusqa panetones A. Yachasqanchik hina kay tayta Arangoqa riki alianzata ruwarun kay Vizcarrawanmi, rikaw, Vizcarrapa partidonwanmi. Entonces chaynintakama riyta munan riki gobierno regionalman, pero imaninñataq kunan niykurun manas rinqachu gobierno regionalman como candidato, porque pinqayman yaykurun rikaw, kay municipio qullqiwanmi campañataña ruwakuchkan, kay municipio qullqiwanmi chay panetonkunata aypukuchkan, porque en realidad chaykuna kanya, o sea, rikuspaya runaqa riman. Incluso chay redes socialeskunapi hina kikinpa paginankunapi chay publicasqa kachkan chay panetonkuna aypukusqan wawqillaykuna panillaykuna. Entonces ya campañaña riki paykunapaq qallakuykusqa, hinaptin chay mana pinqachakuyninchik antes uyachanman yaykurullan, hinaspa nichkan manam postulasaqchu gobierno regionalman nichkansi tayta Juan Carlos Arango. Chaysi riki wakiqkuna kusisqa kakuchkanku, porque ninku riki Carlos Arango riki kay municipio qullqiwan campañata rurarun, hinaspaqa riki ganaparuwaswanpaschiki, porque paypaq presupueston kakuchkan, chayta destinaykunqa chaymanta wakmanta hurquchaykamun qullqichata, chaywanqa riki ñuqanchikpañataq qullqichanchik mana kachkanchu maymantas hurqumunanchikpaq nispa riki piensachkarqaku rikaw. Tinqa kunan mana rinqachu, hinaptinsi kusisqa kakuchkanku riki wawqillaykuna panillaykuna, kusisqa kakuchkanku. Chayñataq tayta Carlos Rúa Carvajal ruwaykullan riki actividadninta riki, actividad navideña, su chocolatada, su panetonada, actividad navideña, hinaptinsi kunan mana runa rinchu, aschalla runa chayaqsi wawqillaykuna panillaykuna, un candidato a la región, porque paypa regionman kutiykuyta munachkan tayta Carlos Rúa Carvajal. Hinaspa riki nichkan este ya, kunan ya riki con todos nuestros simpatizantes vamos a hacer nuestro actividadcito, riki, actividadcito navideño. Tape médico Alcides Ñaña paykunapa huñunakuspanku riki qayanakusqa qamuychik todos los simpatizantes, todos los partidarios de Rúa Carvajal kaypi riki qallarisunchikña huñunakuyta, a ver, un compartir. Atinsi mana rinchu runa wawqillaykuna pallaykuna yaqa kikinku purallas huk iskay amiguchallawan pasarullanku. Chaymi nichkanku riki falta liderazgo, falta aceptación, no ha habido convocatoria, ya Carlos Rúa Carvajal, ya fuiste, ya estás muerto políticamente, nispa kunaña. Qallakuykunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ahí está con dos personajes kunan qallaykullanchik wawqillaykuna pallaykuna, incluso namantapas rimachaykunchik, kay tayta Oscurimamantapas, pero ya manaña rinqañachu nichkanchikmiki. Paymantaq, pero qayna watamantaram chay rimay karqaña. Aw, kunanpas yapachaykunchik. Entonces ahí está, dos candidatos. Kunan qallaykunchik, dos candidatos que están a la deriva, nisunchik ya. Uno es Juan Carlos Arango, manam risaqchu nichkan. Quizá ya hawa sunqullapas nichkan, quizá ya uku sunqunqa nichkanpas, rinanchikmi, rinanchikmi regionmanña, ña municipiota mallirunchik kunan regionmanña nispapas rikaw. Pero nisqaypina rimay kachkan, ancha municipio qullqitam gastakuchkan kay campañanpaq nispa rikaw. Y Carlos Rúa Carvajal yay kutiykuyta munan, mana riki simpatizantin kachkanraqchu. Imay pasakuchkan. Y chiqaptapuni quizá falta convocatoriallapas rikaw. Chayraqmiki watanakuy qallakuykunqa riki tanto, tanto partidos políticos rikaw, chay sutin sutin rimachkasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Kay políticonchikkunamanta vamos a hablar también de los candidatos que van a ir para Vinchos, vamos a estar hablando de los candidatos que van a ir para Socos, vamos a estar hablando de los candidatos que van a ir al gobierno regional, de los candidatos que van a ir al Congreso. Wawqillaykuna pallaykuna rimachkasun tukuy chaykunamanta ñam kunan riki 2025 preelectoral nisqanña rikaw y 26 ya es electorero ya campañañam qallakuykunqa rikaw watanakuyña rikaw y kunanman ña watanakuy kachkanña wawqillaykuna pallaykuna. Así que por el momento no simpatizamos todavía con nadie wawqillaykuna pallaykuna y tenemos que ser un poco neutral kay partepiqa rikaw. Bien, entonces chaykunamanta rimachaykunchik wawqillaykuna pallaykuna y hamuq programakunapi riki masta rimachkasunchik kay elecciones regionales municipales nisqanmanta. Kunanqa riki tukupayninman chayaykullanchik kay programanchik, ya es más de las 10 de la noche. Ripuchakusaq pasachakusaq wawqillaykuna panichallaykuna.